Kardom donmarlitum, pirthe along hi-i do ma? Nanglitum believe ma hi-i do pu? Ladak damri hi-i do, hi-i sodak pu ahok ma? Nangli non ason mobile langbom ahut nangnung mane nangnidun ham, lason pholo ma? Ne phophe pinlang, sita ne hi-i kelut thekdun longlo. So I believe hi-i do. Penang antum pupu het kot thangta avelo dore rejma pu, lapen scientist psychologist atum ta kipu hi-i ave pu. Jongsi ave pulotangte inutvet kedam ahut kosonsi kachotherdun titilo. Jongsi hi-i ave pulotangte hala kopi apilo kachotherdun. Lapen jongsi hi-i ave pulotangte lason kepho kopi apotlo. Lasi pini laso video along chethanlonang. Penang antum believe hi-i do pu, lapen penang antum believe le hi-i do pu ke. Lasi 1991 aningkan Vinod Khanna, Amjad Khan lapen Dimple Kapadia latum Bollywood film acting do. Film amen lake Lekin pu. Laso film lake Story of Rewa, A Restless Ghost. Laso film keshoot lake Jaipur Jaisalmer Fort along. Ansi film shoot tang-et pen ajo apor nanglelo, Dimple Kapadia amethang apaleng along mek jangbom. Laso mek kejang ahut Dimple Kapadia anung komatne ingnidun ham ason chifirlo. Komatlo pu arjulo, bonta kaprek kalilo, hi-i si ingnidun ham. But lahai alam scientist, psychologist atum believe le hi-i do pu ke. Athe latum hi-i kiri a-evidence a-proof longledet. But many of the ghost film are real story. Penang an hi-i film lake ahok atomo pen, like The Conjuring, The Exorcist, The Exorcism of Emily Rose. Jongsi hi-i ave pulotangte lahai a-film ke koson pensi nangkeklanglo. Hi-i theklonglok, hi-i lutchok pulotangte doctor, psychologist atum ke mentality disorder pusi pupu. Sita penang an haunted place do-o, penang an auto driver atum aphan auto vekbom ahut anun chethandun thot, achar pen theklonglok, mek kejang ahut bebedun ham, lason lahai ke real incident saise. Penang an atum aphan ke hi-i lutchokpo, hi-i ase vangrong titi anta do. Nangrap aphan nangning tha lapen nangkai long pilong-i pu nangning amat mathari. Lasi lahai ke real saise mentality disorder pupe. Hi-i lake monit kethitang pensi nangkeklang. Lasi hi-i do ma ave lake karjong do ma ave, lasi chini paphrang nanglang. Komatne jongsi chevoiju lote rest in peace, chomrong dodun pamenon pusi pupu. Lasi laso chomrong helo karjong kedo adim. Karbi atum ke jutang tirim do, laso pen ajok Karbi atum along lodeppi pu do. Laso lodeppi lake kethitang karjong keme karjong langno, chom kedo atum pen ta chingki thek bangpi atumlo, mate thereng vangreng, mate kethitang atum pen ta chingki thek bangpi atumlo, lodeppi atum ke. Lasi ladak pen ta theklonglo karjong do lapen hi-i do. Nanglitum Lekha film langdamlo tangte lodeppi koson atum ma ladak chini pon atum. Psychologist atum kipu kaphere ahut ivi kacheleng prapchet, laso pen ajoksi matha thapreret, theklong thapreret pupu. Tangte ajo mekbur keprang ahut thang matha thepin pen hi-i theklonglok, lahai kepachorai ma? Nangne kedam ahut nangchotherdunret, karjong langno lutchok, lahai kepachorai ma? Pirthe along hi-i lapen demon pu do. Hi-i lake monit kethitang pensi nangkeklang. Demon lake religious mythology pensi nangkeklang. Demon atum ke supernatural lapen ke powerful. Christian religious along langlo tangte Satan, Lucifer, Asmodeus pu do. Lapen ke Hindu religious along langlo tangte Kali, Ravana, Rakshasa pu do. Even Hindu Guruji atum anta ka-believe pon do. कि क्या भूत वाकई में होते हैं? जी हाँ, ये 100% होते हैं। So, according to me, hi-i do. Hi-i do pu pen ajoksi kachother hi-i lutchok sitame nangkeklanglo. Rahi ingdukvok te nangne cheklangdun ham, nangne anung arjapdun ham, lahai sitame nangkeklanglo. Lasi hi-i do ma ave nanglitum kopisi pupo, comments along pachini tha. Sitame neli ahin pen ke hi-i do. Lasi pini video ke la-ansi kangton pulo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.